Merhabalar efendim, hepiniz hoş geldiniz. Efendim Ramazan-ı Şerif'in içerisinde bulunuyoruz. Öncelikle tüm İslam aleminin Ramazan-ı Şerif'in hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Barışın, kardeşliğin, yardımlaşmanın olması gerektiğini zaten hatırlatmamıza gerek yok. Müslüman kardeşlerimiz bunu ziyadesiyle yerine getiriyor zaten. Bolluk ve bereketin olduğu bir ay temenni ediyorum efendim ve teşekkür ederek başlamak istiyorum. Şimdi gelelim bugünkü konumuza, asıl konumuza. Efendim geçen haftadan da bu günah kavramlarına kısmi olarak değindik. Şöyle bir giriş yaptık. Bugün de bunlarla devam edelim istiyorum. Günah, ayıp, yasak. Toplum da bu yasak kavramını ayrıyeten değerlendirelim. Ama bu günah, ayıp kavramları toplumda nasıl sonuçlar doğuruyor, nelere sebebiyet veriyor? Ben bunları irdelemek istiyorum. Şunu da antiparantez belirtmeden geçmek istemiyorum. İşin eğer ki bir sağlık boyutu varsa bunu uzmanlarına bırakıyoruz ve ifade ediyoruz da bunu zaten. Yani bu bizim alanımız değil diyoruz. Bu uzmanlarından dinlenmesi gereken bir nokta. Yine dini boyutunda eğer bir fetva gerektiriyorsa bu yine uzmanlarının e, alanına bırakılması gereken bir konu diyoruz ve bu şekilde ilerliyoruz. Veya eğer hani ilmine güvendiğimiz derin alimler var çevremizde, hani fırsat bulursak onlardan bilgi alıyoruz. Kur'an-ı Kerim'i, hadisleri referans alıyoruz. Dolayısıyla da biz işin sadece aslında toplumsal ve hukuki boyutundayız. Konulan kurallar topluma uyum sağlamak zorunda. Toplum kurallara uyum sağlamak zorunda değildir. Bakın buna dikkat edin. Yani benim bedenime göre gömlek giymek zorundayım. Ben mağazaya gittiğimde mağazacı bana al bu gömlek sana olur değil. Olmuyor kardeşim, olmuyor yani. Benim bedenime göre bana gömlek vermek durumundasın. Dolayısıyla da toplumu tanırsak toplumun durumuna göre, o bedene göre yasaları entegre etmek zorundayız efendim. Peki, toplumda günah ayıp kavramlarıyla ilgili çok ciddi problemler var. Ve gerçekten toplumun bu konuda imtihanı var diyebilirim efendim. Yine bir örnekle devam ettirmek istiyorum. Yakın görüştüğüm bir akrabamın evinde oturuyoruz. İşte televizyon açık. 16 yaş civarında bir erkek çocuk, 19 yaş civarında ablası, bir kızımız. İşte oturuyoruz anneleri. Ben anneyle sohbet ettiğim için televizyona çok bakamadım. Yani dikkatim orada değildi. O esnada hani biz sohbet ederken anneyle o esnada kız çocuk geldi, televizyonu kapattı. Günah çıkışıyla tak televizyonu, kanalı değiştirdi daha doğrusu. Dikkatim hemen o yöne yöneldi. Ne vardı dedim televizyonda? Dans eden kızlar vardı dedi. Şimdi o esnada 16 yaşındaki delikanlı dans eden kızları izlerken dalmış, farkında değil. Yani biz sohbet ediyoruz, o televizyonla muhatap. Dolayısıyla efendim bu çıkış, birincisi o çocuğun o anda cinsel kimlik arayışını bir kere günah duvarına çarptı. İkincisi, büyükleri orada, büyüklerine rezil oldu. Üçüncüsü de efendim hayal dünyası yıkıldı. Şimdi bu çocuğa bu kötülüğü yapmak yetişkinliğinde problemlere sebebiyet veriyor. İkinci önemli nokta, bu 19 yaşındaki ablamız bu her şeyin günah ve ayıp olduğunu nereden öğrendi? Yani o kadar bu günah ve ayıp kavramları her alanda, her an kullanılmaya başlandı ki problemli bir noktaya gitmeye başladı. Nereden öğrendi? Ailesi açısından bakıldığında çok da böyle bir şey öğretilmedi ona. Nereden öğrendi? Kur'an kurslarından ve imam hatiplerden öğreniyorlar efendim.
Şimdi bu eğitim sistemi, son 20 yılda uygulanan eğitim modeli gerçekten masaya konulup düşünülmesi, tartılması, tartışılması gereken bir konu. Şimdi muhalefet öğretmen atayacağım, onu yapacağım, bunu yapacağım diyor. Ama artık öyle bir noktadayız ki bunlar çözüm değil efendim. Köklü değişikliklere ihtiyacımız var. Yani bu meseleleri ayrıca konuşuruz bunu. Bu meselelerin, bu eğitim modellerinin kökten masaya oturtulup tartışılması gerekiyor. İşte buralardan alınan bu bilgiler, işte Kur'an kurslarından, cemaatlerden, işte İmam Hatiplerden alınan bu bilgiler çocuğun temelde bilinçaltına yerleşiyor. Yani çocukluktan itibaren günah ve ayıp kavramlarıyla büyüyor bu çocuklar. Şimdi bakın, önemli bir ayrıntı var. Her şeye günah ve ayıp derseniz, her şeyi günah ve ayıp duvarına çarparsanız günah ve ayıp kavramları sıradanlaşır. İşte efendim biz şunu demiyoruz, bakın burası önemli. Günah ve ayıp kavramlarını kullanmayalım, toplum istediğini yapsın değil. Bakın bu başka bir şey. Eğer siz bu kadar ufak çaplı hadiseleri günah ve ayıp duvarıyla muhatap ederseniz günah ve ayıp kavramları sıradanlaşır. Asıl olan, yani gayrimeşru olan günahlar da bu sefer sıradan hale gelir. Örneğin hırsızlık yapmak günah, başkasının malına gasp etmek günah, başkasının canına kastetmek günah, başkasının olanı almak günah, tecavüz etmek günah, ki bu günahlar sıradan hale gelir. Yani işte o günah, ayıp, her şeye günah, ayıp dersek birincisi günah ve ayıp kavramlarını sıradan hale getiririz, sıradanlaştırırız ve asıl olanın bir ehemmiyeti kalmaz. Gerçek olanın bir ehemmiyeti, hakikat olanın bir ehemmiyeti kalmaz efendim. Dolayısıyla efendim, onu giyme günah, bunu yapma günah, ayıp kavramları bu çocuklarda yetişkinlik döneminde her şeyin sıradanlaşması haline dönüşüyor. Günah kavramları sıradanlaşıyor. Ve asıl hak baki olanın, hakkın, Kur'an-ı Kerim'le Allah'ın emrettiği asıl yasak ve günahlar bu sefer sıradan hale gelmeye başlıyor. Zina sıradanlaşıyor, hırsızlık sıradanlaşıyor, yetim hakkı yemek sıradanlaşıyor, bir başkasının olanı almaya kalkmak sıradanlaşıyor. Dolayısıyla insanlar bu defa diyor ki, günah mı, ayıp mı? Aman zaten her şeyde günah. Yaşamayalım mı? Dünyaya yaşamaya geldik gibi bir algıyı bu konsept tetikliyor aslında. Ve bu da dediğim gibi daha çok cemaatler aracılığıyla yapılıyor. Bakın burası çok hassas bir konu. Özellikle din eğitimi, buna ayrıyeten değineceğiz. Değinmek istiyorum. Çünkü bakın, mümin, inanan, Müslüman bir ailenin çocuğuna dini eğitim aldırmak istemesi kadar doğal bir şey yok. Bu onun hakkı. Devletin bunu artık görmesi lazım ama bu hocalardan değil. Orası problemli. Onu detaylandırırız daha sonra. Şimdi bu yapılar bir süre sonra çocuklarda, gençlerde şunu tetiklemeye başlıyor. Çünkü özellikle de ifşa döneminden geçiyoruz. Artık sosyal medyadan her şeyi insanlar görüyorlar. Dolayısıyla bakıyor ki mesela şeyhleri veya işte o yapının başındakiler, işte şu günah, bunu yapmayın, bu günah, bunu yapmayın, onu yapmayın,
Ama aynısını kendisi yapıyor. Mesela bir örnek, işte mastürbasyon günah, yapmayın, geçen hafta bahsettik. İşte ona bakmayın, bunu yapmayın. Ama bir bakıyor ki mesela müritler, işte onun yanında bir sürü güzel kadın. Yani bu sefer insanların kafasında şöyle bir algı oluşuyor: bana yasak, sana mübah. Yani fukaraya yasak, bana mübah demek bu bir taraftan da. Dolayısıyla hani bu nasıl bir iş diyor müritlerde ister istemez. Öyle bir şey yok efendim, öyle bir dünya yok yani. Kur'an-ı Kerim her şeyi herkese aynı şekilde yasaklamıştır ve aynı şekilde özgür bırakmıştır. Birilerine, yani birilerine günah, ötekilere günah değil mi? Aynı kavramdan bahsediyorsak şayet. Ne oluyor bu sefer? Bunu gören gençler dinden uzaklaşıyor efendim. İşte en büyük tehlike de burada başlıyor. İşte senin o günah dediğin bir süre sonra insanlar nezdinde bir anlam taşımıyor. Anlamını yitiriyor efendim. Ve devamında önemli bir nokta o da, bu kavramlar artık kendilerine de zarar vermeye başladı. Yani bunları ortaya atan cemaatçi dediğimiz yapıya da zarar vermeye başladı. Kendilerinin ayaklarına sıkmaya başladılar efendim. Çünkü şimdi o günah, bu yasak, şunu yapma, bunu yapma denirken bir taraftan da nefis tetikleniyor. Yani nefis de orada devreye giriyor. Kadınla muhatap olamıyor, onu yapamıyor, bunu yapamıyor. Bir süre sonra bu saldırganlık olarak karşımıza çıkmaya başlıyor. İşte orası da ayrı tehlikeli zaten. Öte taraftan da kadınlara yalvarır derecesine geldiler. Yani artık çünkü kendi cenahlarındaki kadınlara o yasak, bu günah, bu ayıp derken kadın kendini kapattı. Yani kadın öyle bir kendini kapattı ki kocasına bile açmıyor artık. Bunları da detaylı konuşacağız. Liberal seküler kesim zaten bunlara bakmıyor çok fazla. Ne oldu bu sefer? Kendi kendilerine kaldılar ister istemez. O da bayağı büyük bir problem. İşte bunu kendi kendilerine yaptılar. Yani kendi ayaklarına sıkmaktır. Başka hiçbir şey değildir efendim. Ve dolayısıyla efendim işte her şeye günah, ayıp dersek, birincisi hak baki olan günah ve ayıp kavramları sıradan hale gelir ve kimse ciddiye almaz. İkincisi de efendim baskı kurmuş oluruz, baskı oluşturmuş oluruz. İnsanlar üzerinde o baskı da çok farklı şekillerde tezahür eder. Haftaya da bundan bahsedeceğiz efendim. Bizimle kalın, hoş kalın, hoşça kalın, esen kalın efendim.